Diak lsel sola kmal ungil tutau el mer kid el rokui. Sola e dengeltengat el candidate er kid a ngar tia el tutau, so Surangel Whipps Junior a ngar tiang. E sola e tiang a ngka a medechel a one more show er ngii, 31st e ng ngar er ngii a lmuut el one show er ngii, me ng mo lmuut el mei. Di anyway, tia me a tokubets el show er a tutau, kot e ak kmal uase aki mla mo mekngit el aki mla er a Ngerdebsiu el mei, me a kurkudii a show, me anyway, kid tia el mo er a show er kid, me te mla mei el rokui, me ng mla di soak el nguu tia el techall e sola mereng a sulel a Ibedul me a Reklai, me a Ebil Reklai me a Dirrek el Bilung, President me a Vice President, kid a President er ngar tiang. E sola me a dirrek el Senator Sandra Pierantozzi, me a dirrek el ngar tiang, me a ungil tutau el eko er kemiu. E sola e rokui el governors, me a dirrek el rokui el rokui el Belau, me a Speaker er a House of Delegates, me a President er a Senate, me a ungil tutau el eko er kemiu, alta ngar, me a Chief Justice Ngiraklsong, dirrek el parts er a tia el government, me aki ungil tutau el eko er kemiu el rokui, e solang a taem a temed. E tirka el tedei el chad el ngar tiang a diak el soak el mo mesaod er tir, bai me ngike el special guest er chelechang el Surangel Whipps Junior a ngar er ngii a tirke el special guest er ngii el me tiang, me ng soak el bai nguu a ulaol el nguu msang, e sola e bo lomuchel er a program er a tutau, e siokai er tirka kid el guest er ngii. Me a ungil tutau el eko er kau e Senator. Me a ungil tutau el mo er a rokui el chad er a Belau, e kot el uchul e kmo tia el techall e kusus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau. President Remengesau me a ngii a Vice President Pels el ngar tiang me a rokui el ministers. Me a dirrek el sus er ngak el mo er a President Chin me a rokui el senators, me a dirrek el Speaker Anastacio me a rokui el delegates, me a dirrek el Governor Adachi me a rokui el governors, me a speakers er aika el bek el beluu, me a legislators er aika el bek el beluu, e tokubets el mo er a rokui el chad er a Belau. Tia a mo me ng second to the last show. E kid a mera el blechoel el mei er a talk show, me ng sel moktek er kid a ouchais er a rechad er a beluu a moktek er kid, e mesaod er kid er a klukuk er kid. Di tia me a tokubets el show er a tutau, e Mister Diaz, e le ng doltirakl er a process er a rurt er a beluu e ng a ta er a doruul er ngii a kede ngar er a ikel dua se ng primary. E sel process er a beluu er a Merikel kede remurt, e kakerous a uldesued, ng di kede try el oldak a uldasu. Me ngak a olengit er tirka el teru el dirrek el mle ko-official el mo president, le ki bla mdak a remurt. Senator Pierantozzi me a Vice President Bells, el mer tia el tutau e kumerang el uasei ikel tekoi el kemam a rirurt er a oldubech, a sebeched el uasei ng kmeed el kaisisiu a moktek er kemam, me ng aki dedu el uasei mekerang e doldak e de make sure el dodubech aika kid el uldasu. Me ng di soak el mo share el omtechei er a rechad er a Belau le ng mera el mlo merek a primary, e a rebetok el chad a mengedecheduch el uasei, merekong give up. Ng diak a techall. Ng di sel bleketakl el ngar er a uldesuek a tia kid. Kid a rirurt, le kede oumera el uasei a beluad a betok a chelebengelel, e kired el mo mengedmokl. E ikel keka er a sengkio a ulechotii el uasei a lsekum kede odak a sengkio er a Vice President Bells me a Senator Pierantozzi me ngak. E ikel ildisel a sengkio a sel dotobed er a Belau a klakerous er kid me a President Remengesau, kid a dart el ngar er a uchei. E sel mei ikel sengkio er a outside, e kede ngar er a uriul er a okai. A belkul sei a ochotii el uasei a uldesuir a rechad er a Belau a kmal dirk merritel, e omes el uasei tia el dengar er ngii el teletael el ungil, a dang ungil mla mo kired el melodech er ngii. Or sel tekoi er a Merikel e dousbech er ngii el uasei, do we need change? Sel dorael el mle er a beluu er a Belau, ng bleketakl el kuk mer kemam el uasei ng ngar er ngii a betok el ngelsongos er a beluu. A rengeleked a osiik a ureor. Ng diak a techellir a ureor, me a uchul e te mla doiderekl el mo er a skoki el mo er a Merikel. Dirrek el a techall er a kerruul, me ng dirrek el meringel. Le a rechad er a beluu a dirrek el oltitech er tir. Dirrek el otutel a llach, me a lechub e ng sel mechelins el kabelment el kid a soad el ngar er a chelsel a ua el telkib el milkolk. Me ng kired el mo er sel bkul er bab el sebeched loureor el kirel a kabelment el ngii a mera el transparent, el sebeched el oumera er ngii. E a rechad el ngar er a chelsel a kabelment a oureor el mo er a ikel kot el bkul er bab el sebechir, e medengei el uasei aki oureor, le ng llemeltam el ngar tia e oureor el mesiou er a rechad er a Belau me ng a uchul e ak melekoi aika el tekoi, aika a luleldubech er tirka el teru el kohosia, e ngak a oumera el uasei aika kid a kired el oldubech el tekoi, le a rechad er a Belau er chelecha el sils a mla mo er a kemikl. Me ng ak kmal di nguu tia el techall, e bai mo olengit er tir me te kuk mo kmu sesei, el kuk ikel osengir a beluu er a Belau, e ouchais el uasei mekerang e bo dodak el oureor el kirel a klukuk er kid. Me a di ungil e bai kmo ng mesa a Vice President Pels, me kora mo mechelii tia el cheldecheduch er chelecha el tutau. Okay, sulang. Vice President. Me mesulang kung, e Senator Whipps, candidate me a President. Ak kmal, Senator Diaz a bek el chad el mo tir kid tiang e ng mo er tir el confusion er a dolek me a Senator me a tirka el teru el senators, ng dimlak a confirmation me ngak e ngak a ngar er a Ngerdebsiu el mle lloch a communication, me medengei el mo diak el get through me, me a renguk e mlo diak el bo er ngii tia el siobai el tutau. Anyway, a sus a mla medung, me ak di mo dirrek el aikel sus el mla medung, kom a Senator, a Surangel Whipps. E soak el di mo, ak medengei el uase, meketekrim er a rechad er a beluu er a Belau el rokui el uaseng, ak medengei el uaseng, se a bo kuk dmu er a chelsel, se ng telkib el oberaod a cheldecheduch. E kid a chad. Bebil a taem e ng a mera el tekoi a sebechel el mimkom er a tone er a cheldecheduch. E a rechad a mo back off, e kid di defeat er a purpose er kid. Sei a di techetuk e Senator Diaz. Ak medengei el uase telkib el diak ta cheldecheduch. Me I hope a rechad er a beluu er a Belau a accept er ngak for that. E bek er tir bo lsebechel el accept a kumdasu e ng kmal important el meaning er a message el try el lay it out for el kirel a rechad er a beluu er a Belau. El sei a kmal reason why e ng ak mengiil el kmal mo last minute, e mle plan er ngak a uasei, ak di, ak merekong, ak kmal chad me ng retire. Engdi ak ngar er ngii a talk, di le mo er a friends er ngak el mle push er ngak el uasei kau me mo, ka di bong. A mle klou a ultutelel a bo kshare experience er ngak er aika el merekong el eua el rak. Me a osengek el as a vice president er tia el government el debechad el merek er ngii. Me a kumes er ngii el mera el mei el telkib el suebek a renguk er ngii el tekoi, Senator Diaz. Ak lmuut el mo melekoi aika el eua el tekoi el sel rule of law er a government. You must follow rule of law in any government, me a lechub e ng ngii di el delengchokl. A kirel ngar er ngii a set rules to follow. A rechad el rokui a kirel oltirakl. E kirel mo transparent. A rokui el tekoi a mo bleketakl, diak a berrotel er a chelsel a klalo el government, diak el kloklel a bedenged. E kirel mo merael a honesty er a dealings er a government. All of this amount to a merit system a kirel oureor er a bek el taem. Sel dedu el uaisei, aika el tekoi, aika el issues el kulekoi, ulekum me a rechad me te lmuut el di nguu a osengir el mo er a eua el rak er a Nanemong. Sel lorael a debate, sei, kid el mo change er a government, el bla delebangel er ngii er a eua el rak er a Nanemong. E ngak a dirrek el mla debate. Aika kid el kulekoi el issue er a transparency, me a government el base er a rule of law, me a honesty in the government, aika mle soad el mo plant er tia el base er a government. I'm so disappointed, it turned out the wrong way. All my terms er aika el eua el rak, every time I follow what appeared to be the rules that was set for me to follow, I turned out to be the bad guy. Me ng sel dengar er a blai, for example, sel dengar er a delengchokl, e a chedam me a chedil a diak el ta tekingir a tekoi. A lsekum ng ngar er ngii a rules el bla mset kau me a chedam me a chedil, e sel bo mo oltirakl, e a kuk chedam me a chedil a kuk loruul a ua, e kom di mo kautok a bek el taem e ng metemall a delengchokl. Kid a kuk di bo kulekoi, e a lsekum e ng lak lmuut el mesaod aike el bla kusaod e ng dirrek el kmal offensive, me ng dirrek el sebechel hurt er a rechad. E I'm here el olengit er a rechad er a beluu er a Belau el obengkel a Sandra Pierantozzi, senator, me a Senator Surangel Whipps, el uasei, kemiu e de lmuut el mo omes er tia el beluad. Betok aike el bla losaod a Sandra Pierantozzi me a Senator Whipps, el kirel a tekoi er a development economic, me a ngera el kirel el mengedmokl el mesisiich er a kabelment er a Belau. Ng di ngak a foundation er a anything that you do, tia el government, a good governance, a orretel a government, me a lebo er tia el delengchokl el clear a rokui el tekoi er a chelsel, me ng tabesul a kid me a rechad a dekautekoi er a chelsel, a chad er tia el chimo el government a bleketakl er a doruul a tekoi, me ng diak el. Ka bai me dosaod a se, ngera ngar tia el tutau? Ngera purpose er a government? Okay, a mo ktel a tutau, a mei me mengetakl a kid el tekoi el uasei, a kumdasu el uasei, my hope, me medechel a sel kumes a ikel chad er a Senator Pierantozzi me a Senator Surangel Whipps, me a platform er ngii. E a kumdasu e ngka el lebong, e ng sebechel make sure a rule of law a mo oureor, e sebechel make sure a se a transparency a mo oureor, e sebechel mo make sure honesty in the government dealings is there, me a merit system is there. Okay. And that is because a kumes a experience er ngii aika el bla lengar er a Congress el mei. Okay. And I trust was in. Ke ngar tiang, le ko mera er a Surangel. I see. Ke ngar tiang, le rule of law me a transparency, aike ngar er a platform er a Surangel. Yes, yes. Ngar er ngii a similarity er aika el ngar er a platform er kemiu. So therefore you came this morning to render a full support el mo er a Senator Surangel Whipps. I see. E ask er tirke el rokui el oumera er kau el uase mo oumera er ngak el ngmasech er tia el bilsekel a Senator Whipps. Sei kid el sebeched el kmo uaisei. Kmal mesaul, Senator Diaz, I think you are just repeating what I just said, but in your own voice, which is very nice. Kmal ungil a voice er kau, you have just repeated what I have said, el uase, a uchul me ak ngar er tia el tutau a mla mo sebechek a rengul tia el government, e le ak ouchais er a ki mesa edei el tekoi er kid el omtab a rechad er a beluu er a Belau, el uase, ak kmal omelechesiu er a government, a business community er a sils a kmal intimidated. They are so afraid. Why they are so afraid, I don't know. You need to look back and then look forward. Ongerung, e a rechad er a government el rokui me te kmal intimidated el mesaod a position er tir me aike el oumera el tekoi. Te mla mo intimidated. This makes me very, very worried. El uasei, ng kired el mo olengit er a rechad er a beluu er a Belau el uasei bo mkmal mo medengchokl, e ber tia sengkio er kau a mrellii el mo sel mera el urerel. E ak di kongei aike el lolekoi candidate el Surangel Whipps, el uasei, a debo er a tobed er a Belau, e kede mle combine a sengkio er a ua me tedei, e kede mle ahead by 100. Ng di le bo er a outside el mei, e kede behind by 80. E a dirrek el soak el encourage er a rechad er a beluu er a Belau el uasei bo klou a rengmiu, e bo msengkio. A ngar er ngii eim el telael er aika el total votes er a Belau el dimlak el mo, el bo el express a uldesuir. Maybe that's my hope, el uasei, hopefully, tirke el chad el sorir a change a combine together. E mo mesisiich a rengrir, e omdasu er aike el oumera el tekoi er a government, e lak bo lemedakt el ng a sengkio er kau a diak el kirel el mo olt. E ongerung e ng kirel el mo medengei el uasei, if you don't do it now, you're going to have to wait for 4 more years. Me ng di a di ongtik el mei er a bek el chad el rokui el uasei, me again, ak lmuut el kmal uasei, please, e me understand el uasei ak telkib el amplitude el kmal smad aika el tekoi el kmal ungil omesodel. Di I hope it understand a message er tia el put across el uasei, aike el eua el tekoi a similarity er kau me teua a ngar er ngii. E ngak a oumera er se Senator Surangel Whipps a lemilt el mo president, aike el eua el tekoi a kid el rokui a mo omes el mo taut. Kid a di soak el make sure, so, sei kid el, sei, ke mle er chelecha el tutau, because se ko mera el uasei aika kid el mla er a platform, aika kid el kmal popular, tia kuk mo er a transparency, me a dirrek el rule of law, me a honesty, me a merit system. Aika kid el chelechang, omomdasu er chelechang, e ngka el candidate a lebong e ng mo oltaut aika kid me a lebo ng operate under aika kid. Yes, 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 yes. Okay, me ke ask er a rokui el chad er a Belau, tirka el rokui el uluumerang er kau el uasei mngak klaumerang er kemiu el odars el mo er ngka kid el chad, le kumes er ngii, e sola e ng sebechel el mo follow aika kid el ngar er a platform er kid. Se ng uaisei. A kumerang, yes, yes, a kumerang el uasei, ng diak el sal di tirke el oumerang, a kumerang se a chad el rokui er a Belau, deep inside, aika kid el four pillars er a good governance a ngar er a rechad el rokui, te medengei. Ng di bebil taem e kede medakt e mo murim el mo act differently. That is why I'm encouraging the people, a rechad er a Belau el uasei, me bo mkmal bo mdengchokl, e mesa me a klou a ultutelel el mo er ungil tekoi el kirem, kau me a rengelekem. Me a lechub e ng kired el rokui me a rengeleked. E bo sengkio. Ka bo e, Surangel. El mo comment er sel lolekoi er ngii a Vice President, kid a Senator Diaz, a kuk mle urered er a Senate, a ngar er sel committee er kid er a Ways and Means. E di share el uasei ng mla er ngii a babilnged el mo er a Minister of Finance er se er a March, e follow up. E finally, aki mlo dmak el senators el rokui el rullii a babier el mo er a tia kid el September, October, e ngii a ikel ki mle request el babier a grants a finally ng May. Di uchul a ki ulengit, ng mo sel kim ngai aika el ochur el mei er a ikel mle ongit, me a ikel omengitel, me a ikel derengel, sei a kim try el mo understand er ngii el uasei tiang ua ngera a chelsel. Me sel lolekoi er ngii a Vice President a kmal mera el tekoi. Kid a soad a transparent el government. Ngera me sel de ask a babier, e doltirakl er a Good Governance Act, e ng diak el mei. E a lemei, you know, ng mei er sel last minute. Kid a kired el orrurt er a government, kid el transparent. Te osisiu el taem e ng ngar er ngii a lechud. A ta er a lechud a uasei sel letuu a klalo er a port er a Ngemelachel, e ng kired el collect a tax er ngii. A last year, April, e kede mo find out el uasei tia me a klalo a me soiseb er a port er a Ngemelachel, e ng ngar er ngii a selected el kombalii el me a klalo e harau er a uriul el diak el pay, e a debo er a ikel report er kid, a ikel audit report er kid, me a quarterly report, e ng diak desa el uasei ng ngar er ngii a outstanding el blals er a ikel kombalii. Se number one. Ongeru, a doltirakl a llul a government, e sel lsekum ke release er a klalo, I mean, a lsekum ke delay er a tax er kau el diak mpay er ngii sel due date er ngii, ng kirel a interest er ngii 3% per month. Ng diak el collect. Me ng sei kid a kumerang sel lolekoi er ngii ngka el rubak el uasei a government er kid a kirel melemalt. Tabesul. E, tabesul. E me ng mera el kirel, a melemalt a tabesul government a follows the rule of law. Equally apply to everybody. Me ng diak el kuk ngar er ngii tirke el ngelekek el chelsel me a ngelekek budel. And I think that applies to whether collecting tax or ng business el me soiseb. Ng ngar er ngii a tekoi el mera el uasei, e le sel chetilkang te mo audit er kau el kuk kmal kora mo meringel e meskau a hard time. Me a lechub e ke mo melai a license er kau e te sebechem el nguu e te mengiil er kau el mo kongei. Aike a diak el uaisei a government er kid. I see. So, ak understand er sel lolekoi er ngii, e kmal uasei ng kired el mo blak a rengud el make sure a government er kid a mera el help er a rokui el chad el tabesul a omeruul el mo er ngii. Okay, me kmal di connect tia me a chimo el tekoi. Di ka bo merek a, ak mo uasei, kmal soak er ngii me a rokui el uasei, a government er kid sel lsekum mo follow a rule of law, e mo transparent, e mo honest, e follow a merit system, e tia kid a mo teletelel a kid a mo omtab er ngii el tekoi. Sel lsekum a government a order er kau a contract er a government, e ng diak bo mloyal el mo er a president me a lechub e ng techang. Le ng diak el kloklel a bedengel a president. Ng kirel mo loyal el mo er a government er kau. I see. Me sel lsekum a government a employer er kau, le, it's a merit system, e. E ng kirel mo loyal el mo er a government, ng diak el meruul, ng diak derellau, mo intimidated e medakt el take action el kau, el bla el hire er kau, a lsekum a government a mo er a point el lsekum ng hire er kau, e ke mo loyal el mo er a chad e diak mo loyal el mo er a government, that's what I'm saying, it should stop. Oh. Ng kirel a government, all along a kumdasu el uasei, ngka el president, ngka a employer er ngak. That's no good. Oh, that's no good. Ng government a employer er kau, ng diak el president. Oh. A uchul me a rechad a di mla medakt er a business community, le te medakt, ngak a di lomerek a senator me kora sei. A rechad a mo medakt el merek, le ng diak el fair a treatment. E lsekum ng diak mo kerang, e ng kuk press er kau, e audit er kau, e odekedekar a taxem, me a lsekum kuk friend, e ng diak el mo dikea, e a tax er kau a obart. Kumdasu e ng ngar er ngii a issue er a tax er kau e ng, me ak di mo mesa stop e diak kuk mesa. Okay. Me bo derengesiu a, okay, le candidate Sandra Pierantozzi el uasei ngera uchul me ke ngar tiang. Ka me msodau. Ak ngar tiang e Mister Diaz a kmal mlo rimel el mei. Ak tiang ngelak el hal e bakot el lodak a sus er ngak el mo er a ikel sus el mla medung er kemiu el teru el rubak. I see. Io, me a ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui. Ngak a omaudang el kak, El kmal meketeket a remurt, e meketeket el ngar er a kabelment er a Belau. A kot el science er a kabelment er a 1979, se er a lebo er ngii a ConCon, me ak mle ngai el mo chad er a Constitutional Convention, el mle melechesir, me ak telkib el ungil a klemedengei er ngak er a Constitution er a beluu er a Belau. E sel Constitution a meskid a teletael er a kabelment el kired el remurt er ngii. E mla ngar er a kabelment el meketeketang el oureor el mle staff, e mo ngar er a bab el chad, e melemolem el mei er chelecha el sils, e kuk mo olengull, e kuk mei. Me ng kumtab el uasei ng telkib el kmal ungil osengek er a kabelment er a Belau, me aike el ureor el mekedmokl er a chelsel. E ua aike el bla ldung a Vice President, a kabelment er kid a kmal kirel transparent, kirel oltaut a llach, e ng kired el treat a rechad el rokui el equal, se te equal e kede ngar er a merit system. Ng diak di kdu el uasei ngka a chad me ngka diak, me ngka a sechelik me ngka diak. E sei kid el uldasu a uchul me ng kirel ngar er a qualifications er a rechad. A dengua a di desesuii a techall el mo er a deruchall el ng chad me a lechub e ng sechelik me a lechub a kikau a dengei el metitur a ureor e ng dirrek el mo doikikngid er a ta er a taem. Ak dirrek el uasei ng kmal kirel a kabelment el mechelins. E sel kmal soak er tia el tekoi el uasei ng mechelins, sel mechelins a tekoi el doruul, e ng diak a ngecher a rechad. Kede di kmal di mo smodii el uasei tia kid me a omeruul me a omelekoi a tabesul, kmal dmak el merael, e mo diak a ngecher a rechad. Ak dirrek el mla suub el uasei a lsekum ng ngar er ngii a udoud el ngar tiang, e kau a ngiluu el mo er tia kid el ngodech el urerel, a lemekngit me a diak el kirel mong, e omesodii a rechad el bleketakl, e mo diak a rraureng er a rechad. Ng kirel a kabelment el me tuobed el smodii el uasei ngera uchul me aika kid el udoud a milkerang e mekerang. Le ak mla mes el mle ta el mlo tutakl a president me a vice president er a ngar er a mo el taem el uasei te ngilai a udoud el mo moktek er ngii, e mle overspend er a kabelment. Me a kort a dilu el uasei oi te mera el tilemall aika el llach, e ng di udoud a mlo er a ungil moktek el tilobed el mo er a rechad. E ng mlo diak a ngecher er ngii, ng dimlak bo lharau aikei. Me ng kmedengei el uasei ng ngar er ngii a techall el deruul a ungil rokui el tekoi. Ng di kired el smodii el mo er a rechad me ng mo bleketakl. E ngak a dirrek el rirurt el uasei ng diak a chad el mechoit. E se kmal tirke el duubech er ngii el uldasu. Ng ngar er ngii a mechas el mle ker er ngak el uasei Sandra, ngera uchul me ak ta er a ngilai aike el certificate, miltemall a blik er a typhoon, me ng mla er ngii a blai er a typhoon el bilskid a rechad er a Taiwan el mo olengeseu er kid. Me ak ta er a mla er a simbung el uleba certificate el uasei ak mo nguu a ta er a blai. El chelecha el sils, e te omekedechor a blik e uasei ng kirem el harau er a 21 el kluk. Ak dirk mengiis el oker el uasei tia ngera me ng uaisei. E a rechad a mera el mle mes er ngak el kirel sei. Me ng kmal mekngit a rengrir el uasei aika el blai el mla er a Taiwan el mei el olengeseu er kid er a typhoon. Me ng mle kirel di tada, ngera me a rebebil a di tada, e ngak a kirek el mengoit a 21 el omechar er tia el blai. Aike kid el sel bo el uaisei omeruul me a uldasu. E aika ng diak kulibech el tekoi, ng ngar er ngii a rechad el mle mes er ngak. Sel bo er ngii a uaike kid el uldasu, e ng mo mekngit a uldesuek el uasei ng ngar er ngii a rechad el Belau el bebil er tir a sebechir el mo choit. Dirrek el ngar er ngii a mla me ker er ngak el chad er a kabelment el uasei ngak ngera me ak meketeketang el oureor. E te di tmuu a rebebil er a rechad el mei el kora di diak lokerang e mo ngar er a bab el chad e a bo domes a qualifications er tir, e ng kirir el ngar er ngii a ududir er ngak. Me aike kid a ikel bebil er a tekoi el uasei ngera uchul me kede chad er a osisiu el chad e ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el kora mo oleoch, me a rekuk kora cheterochel. Aike kid a kmal chetik a lolemolem el uaisei er a kabelment. Ngak a ururt er a civil service system el meketeketang el taem, me ak kmal medengei el llechul, e kmal di medengei el uasei ngke ta el mekerang, e mekerang, e mekerang, e medengei el uasei tia el birukel. Se er a krut el mo president, e ak mera el mlo mechitechut er a number er a sengkio. Ng di ngak a kmal smiich a renguk e ungil a renguk el dengchokl er chelechang el uasei alta ng dimlak bo kmesisiich er a number, e ng di tekoi el kulekoi a mera el tekoi el mo sebechel el ngosuterir a rechad er Belau el mo ungil omdasu e mo remuul a sengkio er tir el oltuirakl er a ikel ungil kired el omdasu. A ta er a kmal bother er ngak el tekoi a uasei ngera uchul e a sengkio er Belau, a chelsel Belau, a blechoel tuobed el ua ngerang, E a sengkio er a rechad er a Belau el ngar er a ikrel Belau el diak el chelebangel a aike el rokui el ringel me a omesiou me a chelsel a tekoi er a Belau a mle di change er a sengkio er kid. Ngera me kede mechei a outside factors, a rechad el ngar er a ikrel Belau, me te mengedereder el uase kemiu el chad er a Belau el kiei er a Belau, el chelebangel a rokui el ringel er a Belau, me a rokui el klungiaol er a Belau, me a rokui el terebesul er a Belau, me a rokui el ngera el mekedmokl er a Belau, el chad e ki mo omdasu el tekiu kemam a ngar er a outside, a kiram el mla sei a Belau a ko mekerang. Kede dirk mlo merek el mesaod a ildisel a sengkio. Tirka el teru el rubak a mla kmo a rechad er a Belau a se tia kid a uldesuam, e a rechad er a Belau a ngar er a outside er a Belau. Ngii el dolekoi ng di diak el harau a tax. Te di chedad a rechad er a Belau. Kede mechititerir me te all dictate el uase ngera kirel soiseb er a Belau. Me ng telkib el metacherbesul a renguk aike kid, ng di ak mlo mechitechut er a number er a sengkio. E smiich a renguk er ngak el kmo uase ng dimlak tuobed el omechar a sengkio er a buai. E ng ngar er ngii a rebetok el chad el mle melekoi er ngak el uase aki mla ngmai a udoud, aki mla ngmai a ngerang. Me aki mla ngmai a ngerang, me a ngerang, me a ngerang. Me ak ngar er ngii a kmal di mle beches el kmo er ngak el uase, e dirrek ng mla ngmai a ngerang, me a ngerang, me a ngerang. Becherei e ki mo oldubech er kau le ki ousbech a udoud er chelecha el sils. Me ng kmal sel bo el uaisei ak uase, e dirrek ng di ungil. Me bong, e kuk el beskau a okeim el kluk er chelechang e ng sebechel el cheral a beras me a keis el malk el ta el buil, me kuk mo mengul ta el buil. Ng di uriul er isei e kede mekerang? Mengerem. Kede kuk mengerem el eua el rak. Me ng ngar er ngii a mla campaign el uase tirke el kuk ungil er tir er chelechang me ng diak el sorir a change, a kuk di tiltang a ungil. E kemam a retedobech er a population er a Belau el kuk ngodech a uldesuam el uase ng somam a change, a kmal olengit el uase el bo er ngii a change. E ng oker e diak el uase ngera uchul me ak dengchokl el ngar tiang. Ak mla omdasu er a uldesuek, me a experience er ngak el dirrek el mla vice president er a beluu er a Belau er a under a osisiu el administration, e kmal mlo omiich er a uldesuek el uase ngak a kmo er. Ng di sel kbo komiich er a uldesuek a ikel tekoi el kulekoi, e mle soak el mo meruul a kmo kmengit el mo president. E kbo kumiich, e ak uase sel kot el mo kmeed er a ikel uldesuek a lolab a Senator Surangel Whipps, me a lsekum a mengilt el mo president, a ikeikid el change a soak el mekedmokl, e ak oumera el uase ng locha ngar er ngii a techellel a ikel uldesuek el mo mekedmokl. Le ng diak el ngerang, ak di nguu er a structure er a government. Ng di kot, e domes er a government er chelechang el uaisei el lmuut el mengilt a president, ng diak a change el osisiu el ministers a mo er ngii me a ikel uldesuir me a tekingir a di lolemolem el mengedecheduch, me a di lolemolem el oltaut. Me ng diak a change. Ak dirrek el mla mes a ikal budget figures, e dirrek el mla Minister er a Finance, e dirrek el klou a klekeikeng er ngak el lorurt a udoud el eko siobai, e meketketal a usiobai, dirkak a bo lemetacherbesul a siobai er ngak el mei er chelecha el sils. E ak umes, ng betok er a ikal lochur el ki bla mngai, a oanai er a ikel kumes el uase ng kirel mekedmokl. For example, aika kid el report el dirk mlei. A kumes ng kmal klou a derengel, ng ua dedu el uase ng sel change, ochurir a udoud el tilod el mo mekedmokl er a ngerang. E sel change ng mlo er, sel ochurir ng mlo er. Le ng mera el llach e ng uasei, a lsekum ng mo er ngii a ochurir a udoud, e ng kirel lmuut el mo er a omsangel, e a lmuut el mo er a budget er a beluu er a Belau, e Olbiil er a Kelulau a lmuut el oltobed. Ng di kumes a ikel change, ng kmal betok el telael, dart el telael el udoud. E di uasei ng difference. Me di ngar er a babier el uasei ng mlo ochurii, ng di diak a smodii el uasei me a ikel ochurii ng mlo er. E sel domes er a tebedel a udoud er a government e ng kmal betok, ng di diak a ungil explanation el uasei ngera uchul me tilobed e tilobed el mo er. Ng uldimukl er a experience er ngak el mla minister el erung e deng e ua el taem el minister e mla vice president e me a ongeru er a taem el senator. E dirrek el 10 el rak el kureor er a Olbiil er a Kelulau el mla er eou el chad el mei. E omes e ng kmal betok a metacherbesul er a uldesuek er a government. Me a kumes a environment er kid me a teletelel a delengchokl. E ak mo tekoi el mla medung, a ngar er a mong e sel dorael er a beluu er a Belau, sel domes a barracks, a kildededu el uasei ng barracks. E te mle chad er a ngodech el beluu el oureor er a Belau a kilii. E le ng bai ungil a delengcheklir, e betok er a rechad er a Belau a bai mla ngmill el mo kiei barracks. Me a lechub e te di kiei kublai er a mesei. E ngak a ta er tirke el senator el redil el campaign el merael house to house, me a lebebil e ng diak ki kora blim, ak di merael er a chelsel a beluu er a Belau e omes e medengei el uasei a economy er a Belau a kmal telemall. Ng diak el sei. A economy er a Belau a mla change. E kede mengitakl er a 6 el million el dollar a sesei el rak er a mla me mong. E le kede mesaod er a economy er a Belau el ngar er a 100 el million, me a lechub e ng kmeed er sei kid el ochur. Ng ngar er ngii a journalist el mle ker er ngak el uasei, ke di mesaod a economy er a Belau. Ng diak el sal ungil a economy er a Belau er chelechang, me ak uasei ng kmal ungil a economy er a Belau er chelechang. Sel lmuut el mo ungil. Di ka hal e kuker. Me ng ungil a economy er a Belau. Ng di te rua el chad a benefit er sel ungil economy er a Belau. Sel kede di nguu er Oreor, kede di merael er a chelsel a rael er a beluu er Oreor. Aike el kot el ungil economy ngar er a bkul a rael, el di mla mo diak a rechad er a Belau el ousiobai. Me sel dolekoi er a ungil economy, ng mera el ungil benefit er a rechad er a Taiwan, te chad er a Sina, te chad er a Keltang, ng di kmal mekesai er ngii a mei er a rechad er a Belau. Me oumesingd er a rechad er a Belau sel domes, e te mla a blirir a merael el mo dmuuk er a keburs. Me ng dikeang, e ng klou el ildisir a rechad er a Belau a mla tuobed el mo osiik a ungil kerruul er a beluu er a Merikel. Me ng mera el di merael, kede di merael a rechad er a Belau el mo tit er a beluu er a Belau. Me kede kora, a rekung el, kede kora sel tekoi er a Belau a sei, kede mla mo tit er a rekung el daob. Me ng ikei kid a uldesuek, e a uchul me ak ngar tia el oldubech er a Mister Surangel Whipps, Senator Surangel Whipps Junior, a oumera el uasei a lebong, e ng medinges er a blil, me ng diak di el kelbo losiik a kall, ng bai olab el mo merous er kid, me ng mo telkib el mo ungil a economy er a Belau, diak di el economy er a Belau, ng mo telkib el mo ungil a economy el mo er a rechad er a Belau, a uchul me ak dilu el uasei Palau is for Palauans. Belau el doruul a economy er ngii el mo ungil er a rechad er a Belau, ng diak bo lungil er a rechad er a ngodech el beluu. Me aikei kid a uldesuek a uchul me ak ngar tiang, e kmal olengit er tirke el chad el oumera er ngak e kuk mlo sengkio er ngak, please, e lak di mo bechar er a sesei el udoud. Okeim el kluk a kmal beot el udoud. E ngak a blechoel omdasu el uasei a lsekum ng ngar er ngii a ngerang ngklel kmo char er ngii, ng diak a soak el mo char, ng di lsekum ng ngar er ngii a ngerang ngklel bo kmo char er ngii, e ak melai a millions and billions. Ng diak bo kelebus me a diak bo change er a uldesuek a lechub el mo char a sengkio er ngak er a di okeim el kluk, ng 500 el kluk, ak melai a betok el udoud el kirel a sengkio er ngak. Me mkulengit a rechad er a Belau me bo doungil omdasu, e domdasu er a klukuk er kid. Ng ua mtengchokl a tengchokl er tia el uasei klukuk er kid, le ng diak a klukuk er ngak er a Belau e Mister Diaz, ua ikel bla kdung. Diak a rengelekek, ng mo merek sel klechad er ngak, me a diak a rengelekek el ua ikemiu el ngar er ngii a omdasu er tir me a klukuk er tir. Di kmal soak el chad er a Belau, simang el chad er a Belau, e dirrek el kmal soak a rechad alta ng di telengim a rsechir er a Belau. Ng di constitution er kid el kmal based on our traditional culture, a uasei kede melai er a rechad el mei, kede oldak er a rechad. Me a lsekum ng mlo techakl a chad el mei, e ng mo er sel kot el ngar er bab el blai. Le kmal ungil tekoi. Me ak dirrek el mla rongesii a tekoi el uasei a ng diak el tut a tut er a Belau. Alta te ngar er ngii a rechad el diak el tut a tut er a Belau, ng di te mla mei ngosukid. Ak bechil a ta er tir el dimlak el tut a tut er a Belau, ng di ngilai ngak el chebuul ngalek er a Belau, el ongesechakl el telkib el mle improve el mei. Me ng diak desal uasei ng techa el chad er a Belau. Kede a di el telengim el sebechel ngosukid el mo er bab a teletelel a klechad er kid, me a standards of living er kid, e tirke a rechad el kired el mengeed er tir. Ng diak di dongeed er a uasei, ngka a chad er a Belau, ngka a chad er a Belau, ng ulechell er a Belau, ng ngelekel a chad er a Belau, e bai longebuch er kid. Ng diak kulekoi el uasei ng techang a mekngit me a ungil. Ak di uasei bo dungil omdasu, e bo doltaut el chesed er chelecha el mera el mei, bo lungil a future er kid. Kmal mesulang e Mister Diaz, e ak dirrek el lmuut el me ngar tia el oldubech er a Senator Whipps, le kumerang el uasei a lebo er a kabelment, e ng diak kungil tela el buil el bo le approve er a application er ngak a kmo ngerang. Ng teletael me ng kirel di approve. Ngii a lsekum ng diak a mekngit el telemall er a llach er a application er ngak, el mekedmokl. Lak bo kuba sel uasei, ngka ki kautok er a clan er kemam, kleblillam, me aki kautok el diak ki mekngit er a tekoi er a kurand, me ng diak approve, ng diak el kirel uaisei. Kired el imakl aika el tekoi el mo separate, me kede meruul a ureled el melemalt, e diak domdasu el uasei tia ungil er ngak. Le kmla rongeseterir a rechad er a siobai el uasei application er kemam a di medechel, di medechel, di medechel, me kede mo dengua el mo er tang, el mo er tang, e mekedmokl. E dirrek el kumerang el uasei a lebong e ng diak el micromanage. Bechitii a rechad el mo ministers er ngii, me ng sebechir el remuul a ureor, el omdasu el oltirakl er a skulir me a ducheltir a ureor me aike el ungil el uldesuir el merael el kirel a beluu er a Belau. Me ng diak el soak el ngar er a dengchokl er a beluu el mesurang el uasei, me sengkio er ngak a kmle pardon er a techall el chedam. Aika tekoi er a buai el kired el mengedmokl. Diak dul uasei kudmeklii tia el mo er ngak me bo uelsek er a ta er a ngera el tekoi. Ng diak el kirel uaisei, a kabelment er kid a kirel mimokl me a rechad el rokui, me ng olengit er kemiu a rebek el chad el ngar er a orrenges er tia el uasei, please, e mrengesak, e bo dedak, e dotaut a olechesed el kirel a ungil kabelment er kid. Ak kmal mla kmo betok me di el mei er tia kuk stop. Okay. Sulang e, okay, everybody. Okay, ka bo e candidate. Sulang e, Senator Diaz, ak kmal di ngar tiang e kmal mereng a sulir tirka el teru el kohosia. El sel kurrenges er tir a kmal medengei ikel ngar er a rengrir. Tirka a betik a rengrir er a beluu er a Belau. Me a uchul e te mlo dars a ngklir e rirurt, le te ulemera el uasei aika kid a dekedmokl e ng telkib el mo ungil a klengar er a rechad er a Belau. E kid a kumerang el uasei a part er a ngercheled a oldaktak aika el uldasu. Me ak mera el di mereng a sulir el mer tia er a chelsel. E bo dedak el oureor el kirel a klukuk er kid. Me ak kmal a tengakl el tekoi el ng tirka a teru el mla vice president. E ngak a kmal oumera sel tekoi el uasei, diak el sebeched el di kid el tang e kudmeklii a ureor. Di ak mla mo betok el kuruul a obengterir a ngar er a mo el mei, kmal mereng a sulir a techall el bla lebeskak. E di ak soak er a rechad er a beluu el uasei sel debong, e kede mo oldaktak aika el rokui el uldasu el mera el nguu a chad er a Belau el mo kot. E le aika el rokui el osaod tirka el teru el kohosia a di kirir a rechad er a Belau. It's about the people. Diak, me kemiu se er a temel campaign, e mle ta er kemiu. Kom mlo dmak a two, three, four e merekong e omuchel er a one el mei. Me kemiu el tedei er chelechang a mle ta er kemiu, e dimlak msal kaitoet a issues, e. Ng ko bai sel kulmei, ki mo mes er a rechad er a beluu e kom shoot for the top. Me a bo el merek e sola e domes a moktek er kemiu, aika el platform er kemiu, especially myself, a kumes aika me le kurrenges er kemiu e mengedecheduch sel omei. E solang e ng mera el ngar, kora identical. Transparency, me a dirrek el rule of law, aike kid a bebil er aike el lolekoi Vice President. And sengkio me a di 4 days away. Me a di 4 days away. Beluu er a Belau tirka kid er chelechang el dirrek el kot el ngar er a bab el chad er a beluu er a Belau, te mla mo Vice President el teru. Me a di chimo el daoch a lebo er ngii te mla reach sel top. But anyway, experience er tir er a kabelment, me a klemedengei er tir er a kabelment, me a klaumerang er tir. E te olengit er kemiu el rokui el uluumerang er tir, me tirke el dimlak loumerang, me di sebechiu el mo oumerang. Please e mo oumerang er tir, e sola e mo dektak a sengkio er kemiu, e mngai msa Surangel Whipps Junior, me ng sebechel kuk mo beches a kabelment er kid. Time for change. Se kid a kurrenges er ngii, time for change. Ka kuk di semii, ka kuk di semii a candidate el uaseng a lebong. E ngka diak el, se kid el ta er a bla krengesii el slogan el uaseng, di meleng er sel sengkio. Me ng longir, el eua el rak, e a lsekum me te rekakl er ngii e dimlak el deliver, e kede lmuut el nguu. A dang. Ka bong. Ng kmal di ouchais el uasei aki mla er a Saibal, Senator Pierantozzi a kmal dilu el uasei, a lsekum kede mong, e ng diak loruul er a urerel, a kot el mo mesang e mo oltobed er ngii. E le ng kirel uaisei. Uaisei, e? I think it should be that way. We should be accountable for what we said and what we do. Me ak mera el di mereng a sulir, e kora di olengit e Diaz a di dung a table break, okay, se el excuse er tir. Oi. So, yeah, e de continue er a show er kid. Okay. Okay. Me a dal uaisei, solang, and let's take a few minutes break, and we'll say goodbye to our guest, and then we'll be right back. So please stay tuned. Dal uaisei, solang e kmal ungil tutau el mer kid el rokui, e solang e aki liluut el mermang. Tirke el teru el guest er a Senator Whipps el mla merael, e solang e kmal ungil a ikel tekoi el dilung, me ng ultebengall, dolengit er a rokui el chad el orrenges el program er a tutau, el uase bo lsebechemiu el remenges a ikakid el tekoi el dilung a Vice President Tony Bells, me a former Vice President Sandra Pierantozzi, e dirrek el senator, e former candidate el mo er a obis er a president. Tirka el rokui el di ungil. Ng di kired el orrenges a ikakid el issues el losaod el uase, how are those issues gonna be beneficial to our everyday life and the future of our children? Aikakid a kired el oker. Me ng ask yourself, a udoud el mengiluu, ngka el mengiluu, ng ungil smile a mengiluu, aike ng ngar er ngii a bo lekedmeklii er a long, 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 long run, tia el mo er a end er a klengar er kau me a klengar er a rengelekem. Me a kired el mo omdasu aikei. Mo omdasu aikei me sengkio er a ongeru el ureor a diak el klekool me a diak loteruul. Base er a klaumerang er kau er a ikel tekoi el medung, me a usbechellel a ikel tekoi el medung. Aika el tekoi el mla medung, ng ungil el mer ngak, ng ungil el mer a beluak er a Belau. Lak momdasu el uasei, ng rirellii a ngera el mer ngak, se kuk di mer kau, ng di beluu el kiei er a chelsel a mekerang, a lak a ralm el diak a suel, diak a dengki, e ng ungil el mer kau, e diak di el kau, ng ungil el mer kid. We suffering. We're suffering. E sel kmal mekngit a renguk er ngii a sei, kede rullii a llechud el mo accommodate er a rechad el tir a diak el harau a tax el ngar er a ikrel Belau. E solang e dictate er a sei, me ng techang el mo rurt er a beluad er a Belau, el kemiu a kiei er a chelsel, e kemam el kiei er a Guam me a Merikel, meker, meker, a diak kim ker el ng diak. Ngii di sel me mdou Paris e kid a kim ngar er ngii. Bo dungil el omdasu. Bo mungil el omtab a ikel tekoi el mildur tirke el teru el mle guest er a Surangel, e chelecha el taem e soak el nguu a mic el nguu msang, me ng mo melemolem er a program er kid er chelecha el tutau. Candidate, sulang. Diak, sulang e Mister Diaz, kot el uchul e Senator, e kid a mla mo betok el dengar er a talk show, e kid a kuk mle soad el me tia techall me te kuk merael tirke el teru el a re guest er kid, ak mereng a sulem el mle interrupt er a show, e bai de bo er a ker me a nger. Mo soal a ker kora mo olab, e bai mo muchel er ngii, e a lengar er a omekedong el mei, e de address a. Ngak a mla, a ker el kulab er chelechang a bai, kuk uase, aike el dul a se ng fill in questions. Ngak a, ak ngar tia me ak mla remenges a betok, ng di ngar er ngii a questions, aike el fill in questions, a bai soak el uasei. Me kemiu a call, se kid a di one hour ring. Me kemiu a call, me a lechub e kom text el mei, e solang e bai mo ker, le aike el kulab a di fill in questions. A dang, e? Okay, ka me denguu tia kid el kot el call el mla mei. Alii, ungil tutau. Oi, ungil tutau. Le kora kemiu el teru. Ng kmal mle ungil a siasing er a kot el omuchel el mla mo teru el chad a domes er tir mo. Oi. Tia kid a kerik. Oi. Sel Minister er a Labor. Oi. Bo mrellii el mo llach, e mrellii el mo er ngii a part er ngii. Te keep a refund er tirka el chad er a Bangladesh, me se bo lbring a problem er kid a rechad er a Belau, el ngar er a orrendir return el mo er mei. Ba a chad a nguu a Bangladesh el mei, e dikea ududel me a dmechasik a udoud el loluut er a chad. Se ak try el melekoi er ngii. Diak, ak kmal kongei er a ngkel a kolel el uase ng kired el, kid a ngar er ngii a llechud er chelecha el taem el uase, kired el ngar er ngii a ticket er ngike el chad el mo er mei. Me ng kired el smisichii sel otutel se kid el llach, e le ng uaisei, ng diak el soad tirka el chad el bo er a beluu er a Belau, e bla bo el problem, e kid a bai de mesang er a obis er a labor, kid el osiik a urerir, le ng diak a cheral a ticket er tir me ng kmal kongei el obengkel a ngike el caller, ng kired el melisiich er a otutel tia el llach. Sulang. Okay. Hello, se solang e de go next question. Alii, ungil tutau? Oi, ungil tutau, Senator kau me a candidate. Oi. Oi, ak kora di, kang kora di, ika kid el concern er ngak me a stick bung e ngii a omdasu er ngii. Se er a between er a rak er a 2001 el mo 2008. Oi. E ng kmal betok a meklou el telemall el dilubech er a Belau. A ngar er ngii a PSP, e a se kumdasu a candidate a medengelii a murder case er a telstoa er tir. Dirrek el ngar er ngii a chad er a Sina el mle kelebus e chemiis. E a kuk between er se er a tia el dirk mlo merek el administration el mei er chelechang, e ngike el Dave Shadel. Dirrek el kmal ngilai a betok el ududir a rechad er a Belau e chemiis. E kora diak a ureor el kirel aikei me ak oker er a candidate el uase a lsekum ng mo president, ng ngera a sebechel el kudmokl el kirel aikei kid el telemall el dilubech er a Belau. Kom kmal mesulang. Ng diak, mesulang er a ungil ker, e a ta er a doumerang er ngii el tekoi a se ng kired el build er a capacity, ng kired el melisiich a ureor er a, for example, a blil a bulis, they need adequate training. Kired el ousbech a donguu. Ak di medengelii sel kuk case sel mle happen er a stoa er Guam. Mle ngesonges a, to me, sel, for example, fingerprinting, me a lechub e ng ikel tools el dousbech el meruul er a investigation, me sel process el dulkiu ngii. Aikei kid a diak a question. Ng kired el, we need to invest in our people. We need to give them adequate training. Ngar er a mong a, ngar er ngii a mo er a bulis el uaisei, se ng blechoel ngar er ngii sel training el mo Alaska, te send er a rebulis el mong. We need to look at aikei kid el betok el teletael el sebeched el help er a rebulis er kid el upgrade. Me te suub a aikei kid el duch, me ng mera el sebechel el mo ungil a otutel a lechud. Sel denguu a tekoi er a PSP, ng mera el uaisei. Se mla er ngii a court, e mla er ngii a ikel ultutakl, e le kede, at the end, e ng mera el mle betok el ududir a rechad er a Belau a ua ririid. Me a kabelment er a Belau, le kabelment er a Belau at the end a mlo shoulder a betok er ngii, me ng sel kuk bla derellii, of course, kede mla smisichii a FIC. Kede mla smisichii a FIC, me ng mo mesisiich a urerel el make sure e ng diak el lmuut el happen el bangk el uaisei el mo otomellii a beluu. E a otutel a llach a kot el klou a ultutelel. Ng kirel a sel obis er kid er a AG me a SP el mesisiich el oureor. Sel tekoi er a PSP er chelechang a mla mo 2007, e le kede ngar er a 2016 me ng most er a ikel ultutakl a mla mo merek. Ng di sel bai kired el subii a se, mekerang e de prevent er sei me ng lmuut el happen. E a obis er a AG me a SP a kirel melemolem, me kirel mesisiich. Le ng ua ikel kulekoi, otutel a llach a uleng kirel mesisiich, ng kirel rullii a chad me ng diak bo loruul a rechad el ngar er ngii in the first place. Me ng ak di mereng a sulel a caller e uase, aikei a doumerang, ng kirel mo mesisiich a otutel a lechud, e di kbo kbeteklii el uase, a Olbiil a meruul a llach, ng di executive branch oltaut. E sei a lolekoi er ngii a caller a kmal klou a ultutelel. Okay. Ng kired el mo er sei, mo er a ikel kot el kurbab el sebeched el oltaut, e make sure e kede smodii el mo er a beluu el uase kede ousbech a udoud, me kede hire a rechad er a llach, me a re investigator, me kudmeklii tia kid el tekoi. E ngii a mekedmokl. Me ng sei kid a kuk di osengek er ngii, mesulang a caller a ungil. Okay. Suggestion. Alii, ungil tutau. Alii, me a ungil tutau. Me a ungil tutau el eko er kemiu el terung. E ngak a kora di ak misa sel kot el part er a show. E kemiu tia el mla mo er a second part, e ng di. Me ak a question, ng kora dubak a kora kuk ta er a question me a bdeluk el uasei. Since tirka el remurt el mo er a Senate a kmal betok el kmal ungil chad, e kmal dirrek el mera el ko el sebeched el melilt er tir el rokui, me di mengilt er tir el rokui. E ng di kede kmal di melai er a redol er tir, me te ngar er ngii tirke el kuk mo diak el sebechir. Even a House of Delegate, tirke el remurt el mo House of Delegate, me te dirrek el uaisei. Me a di question er ngak a uasei, ng candidate a kmo ng mo merek a tia kid el rurt e tirke kid el kuk mlo diak el sebechir. Ng ngar er ngii a kora uldesuel me a lechub e ng sebechel el kora mo approach er tir a uriul er tiang e kuk ngiltiterir tirke el kora kuk ngar er a uldesuel el sebechel el ousbech er tir el mo er a kabelment er ngii a lsekum ng mo ngeltengat. Sulang. Interesting el question, Senator, se er a kot el mo se kmo remurt. Ng ngar er ngii a mle suggestion el merang el uasei, mengititerir tirke el momdasu el uasei te mo minister el mei me le help er kid er a campaign. Me ak uasei, tia a last el doruul er ngii. A kot, e kede soiseb er a obis. E lsekum kede mo mengederoder er tia el administration, e kede mo melai er tirke el best el mo meruul er tia el ureor me ng diak el merael el uasei, ng rirurt el mo senator, ng rirurt el mo ngerang, ng mle against er kid, aike diak el kirel merael. Ke ng kired el mo ngiltii ngike el best el mo rurt er a ureor, mo rurt er a ureor, me sel suggestion er a caller a exactly ng uaisei. Kede mo dmak, e ak oumera el uasei ng kired el oureor el omterir tirke el chad el ngar er a mrutech er a ureor, e ngiltii ngike el best el hopefully a Olbiil a sebechel el mo confirm er ngii el mo er aika kid el ureor me ng a lsekum a question a uasei, sebeched el mo ousbech a bebil er tirkei, a lsekum a tirke el chad el oureor me a rechad er a beluu e kede mo dmak el uasei ngii a best el mo meruul tia el ureor, of course e kede mo nguu el mong. Le kid a soad sel kot el ungil kirel Belau. Ngar er ngii a call el di hal e ngar er ngii a chimo er a text el mla mei el bla kiuii me ng kuk mo meringel a bdeluk el omdasu er ngii. Le tia el tekoi a mle uasei, ngak a mle sengkio er a Sandra, di diak bo ksengkio er a Surangel, le ng kmal negative el di ua Tony Bells. Bother er ngak er a diak el ngerang. Omomes er a campaign er a Merikel, Trump me a Hillary. Tia klaumekemad er a se ka dimlak mokerang, me ka dimlak mokerang, me ka dimlak mokerang. Me ngak a sebechek el dengerenger e dirk tilobed er a kelebus, lak mosaod er a mlo er a kelebus er a Diaz, lak mosaod er a Diaz. Me kede mekerang mo medengei a lak, tia a democracy. Tia a democracy. Tia kid a maybe kora ungil el okesiu. Ak mla er a Irrai er a elii el House to House, e ak mla er a blil a chimo er a rubak. E meskak tia el chimo el cheldecheduch. Kid a kora chad er a daob, me soad el mesaod a tekoi er a daob. I know sometimes e ng ngar er ngii a rechad el uasei kede kmal negative. Engdi kid a uchul kede remurt, kede mesa el uasei tia kid a olengesonges, kede remurt el mo mesemechokl er ngii. Uaisei, sei a kired el ochotii sei, le lak e ng diak a belkul derurt. Uaisei. Me ngka el rubak a kmo er ngak el uasei, olei, halek beskau a okesiu. Ngak a omes er tia el beluad er chelecha el sils, le kid el Belau, chad er Belau a rokui a ngar er a bebul a Titanic. Uaisei? A Titanic a dodengelii sel movie, kede ngar er a merael a ngloik, e kede ouparty. Me a captain a omekall, e diak el bekikl er a ngii di el ngerang, le ng kmal ungil merael, tia kmal bekerurt el diall, e a lekong kmal mesisiich tia el about er ngii, el diak el sebechel a ngera el tomellii. Me ng ngar er ngii a bebil er a rechad el kuk uasei, ng di dirrek el kired el omes el mo er uchei el uasei, sel, kid a sebeched el torreklir sel ukiuki, tia ngar er a iceberg. Iceberg. E ng mo ngar er a klukuk er kid. Me kid a uchul e kede remurt, kede mesa el uasei, ng ngar er ngii a iceberg el ngar er a medad, me kid el telkib el omesiu er tia el diled el telkib el ngoseklii a lak e a dengasech e kede ruchorech el rokui. Me ng, oi, ng mo sound el negative, ng di ng part er a ngelechered el sel dekohosia, e ng kirel ngar er ngii a uchul e kede remurt. Kid a diak di derurt e ng soad tia el obis. Kede mesa ngelsengesel, e mo er a ikel kuk er bab el sebeched, e remurt er kirel el uasei, me a debong e aika kid a bo dekedmokl el mo sumechokl aika kid el ngelsengesed er chelecha el sils. Example. Kede medengei el uasei a rengeleked a diak el betik a ureor. A rengeleked a ngesonges a ikel techall el mo er tir el olsisechakl er tir me te mo ungil ureor. Kede dirrek el medengei el uasei, ngesonges a udoud me a techall er a ungil delengchokl, me te mla miis el mo er a Merikel. Ng diak el di bo el soldau el bo er a skuul. Ngak a medengelterir a rengalek er chelecha el sils. Within the last year, at least ng three el family a mle mengedecheduch er ngak el ulureor, a ta er tir a ureor er a PPR, me a Koror State. E te bak a kloklir, tir me a rengelekir, e mo er a Merikel. I see. So, kid a kired el lmuut tia el beluad e sel dengar er ngii kede mera el aike el domdasu a sensei el mo kudmokl e ng ducherreng er kid er a ureor, e mesisiich el ureor, a sebeched el mo kudmokl. Ng ngar er ngii a buik el mle interview er ngak er a Saibal, ngklel a Abrel Kodep. E ng story er ngak a se ng mle er a Belau er a kmal ngar er a mong. E ng diak el ngar er a mong, ng di sesei el rak er a mla me mong. E mle soal a ureor er a communication el sei a duch er ngii. Chelecha el sils e ng operation manager er a Docomo er a Guam me a Saipan. E uase ng mlo mekngit a renguk le ngak a renguk tia el resume er ngak, ak bo er a Belau, e ng sebechek el nguu a ureor. Ng di ak mlo feel el uase ng diak el duch er ngak er a ureor a uchul e ng meskak a ureor. Who you know. It's who you know. E sei kid a kired el osiik er a sei, ng mekera doltobed er sei. Ng di ak mo er sel list er a SS er a IDC er a rechad er a ngodech el beluu el oureor er a chelsel a government me a government agencies. 557. Me kede bo er a hospital, e a retoktang me a renurse a di chad er a ngodech el beluu. A de bo er a PPUC me ng mo er tir. PNCC me ng mla mo start el ngar er ngii. Ngera me ng diak dosiik a rolel e desterir tirke kid el ngeleked e dobteterir el mei e dousbech er tir me te mo er a klukuk er kid me ng. I think sei a challenge el delebangel er ngii. And that's why I'm advocating el uasei, ng bo er ngii a Ministry of Labor. A rechad a bo lodengei el chemeltir. Ng kid a rengud sel derenges el uasei, a ngalek er Belau el mle cashier a merreder er ngii el chad er a Sina a mo kmo ng uasei, I'm sorry, ak mo merael er a dirrek el Huriping el me replace er kau. Le ng kora ungil a teletelel e ke mla mo kot el kibel el diak el sal ungil a IQ er kau el uang. Is a ungil. Is a ungil. You know, then work with them. Don't just say, no chewing. Ng di a point, ngera me kede ngar er a chelsel a beluad, they're discriminating against us. Candidate, so, government only can do so much. Oh, tia diak a question. And you gotta do the rest of them. A government a rullii a rael me ng sebechem el oeak el mo er a betok el klungiaol, e aike el klungiaol a up to you to choose. Oh, I see. O, ng diak el sebechel a government el klou el mong e merekong e mlo er tia el chudel el oltuu er ngii er a ngerem e mengelem a di kelaptim e ke mle merael, no. Ng di ua ngak. I really like challenges because I can work hard and prove myself. Tia el tekoi er tia kid el TV, aika, di uasei, te di chad er a Ngebard a ngar er aika. Ng di, you know what, uasei tia beluak, ng diak give up, I will show them that I can do it. I got the enough smart to do it. You know, and you've done it. Yeah, I've done it. Ng sel uasei, you're living the Palauan dream. That's it. Yeah. Ng diak bo sel American dream. Yeah. No, it's right here. It's better. Okay? So, ka me denguu tia el next el ko. Ak oumera el uasei sei, ng kired el rullii me a rengalek el lebo er ngii a techellir. And I think that's, sei a kuk passion er kemam me aki blechoel somam el remurt el mo ngeseu er a buai. Sei kid el blechoel el mlo er ngii a dmak, sei sel techall el bilskak a Belau. Sei a soak el make sure a rengalek er a Belau a di ngar er ngii el techall el mo er tir. E a tarimel el uaisei e kom mla make er ngii, kom mla, a demam er a, sel omkot el mei me door to door olterau a tuna el mo er chelechang. A uchul kom remurt el mo er aikang, kom mla make er ngii me ng diak mngesonges me a diak msengerenger me kom mo serve er a rechad er a beluu. Kom mo serve er a interest er a rechad er a beluu. Sei kid a kuk isei, I don't know about you. Okay, a me denguu a next el call. Alii, ungil tutau. Alii, ungil tutau, Tulik, kom a candidate. Oi. Tia kid a kora soak el bo el bai a president ngii a education er a blil a kelebus. Le ng sel kumes a blil a kelebus el taem, e te ngar er ngii a rebuik er a belumam el di er me te mo kelebus. E sel tobed el mei e te mla ua bla drut, e te mo mla ta el kelebus. E tia ua el rengalek er a mla nguu me ng uasei kede mo mla klubeled er ngii. Oh, I see. Ng diak a kaudosiu el education er tirka el inmate el mo separate, el olisechakl er a rengeleked er a mera el tekoi. Yeah. Kom kmal mesulang. Ng diak, kmal soak tia el tekingel a rubak el ng kede oumera er ngii el tekoi el ng. Ngak a mla er a techellek e Senator Diaz el mo er a California, e mlo er a mesang a chad er a Belau el ngklel a Duffy Belau. Ngar er a program el omekedong el Boys Republic, ng ua el director er sel program. E tia ngar er a Chino Hills er a California, what they do, tirke kid el ngalek, tirke kid el ngeleked el kora mo er ngii a ngelsonges er tir me ng, oi, te tiluchakl. Te ua ititir el mei e rehab er, te olengeseu er tir, mesterir a duch er tir, mo mdu el iosech. Ngar er ngii a ta er tir el mlo actor, el merael el chisel actor. Me ng sei kid el, ng diak mesa a klungel ngka el buik until e ke mesa techall. So, ak kmal oumera er sel lolekoi el sei, we need to have a Job Corps er a Belau. Ngera me kede dirk mo er a Maui. Derellii er a Belau, derellii a techall el mo er a ngerked. But sei a uchul e ng kirel ngar er ngii a ministry el mesisiich el omdasu aike el uldasu el kirel a rechad. A kusbech er a example. Ngar er ngii a Ministry of Environment, mesaod a tekoi er a ngikel, which ng kmal ungil, dirrek el kirel ngar er ngii a Ministry of Labor, mesaod a ua ikakid el program el uasei, ngera ikel rael el sebeched el okiu ngii el help er tirka el ngeleked el either te complete er a GED er tir, kede mesterir a skills er tir, me ng mera el sel sekum te tuobed, e ng sebechir el mei a ureor e mera el contribute el mo er a tia el beluad. Me ng sulang a call er a kmal ungil el uldasu. Okay. Oi. Tia ikakid a comment, se tia el kabelment er kid a kmal cherrechar, a lsekum it's time for a change. A change the Senate, the House, delegates, and also office the President, e de sel uasei ng mo ua ngerang el government. Se kora kuk di, e tia el lmuut el chimo er a. And then, and you know, kid a se er a 2012. Se er a derurt, e a ta er a dolumerang er ngii, se ng kirel ngar er ngii a SP. Well, it took, ng mlo almost 4 years, e ng ko el ngar er ngii a SP, mera el SP. Dirrek el ta er a dul mo er ngii a open government. Ng di tia el open government is not so open. Kede mle pass er a llach, ng di kede meringel el melai a information. Kede mo a ua de threaten e te oltobed a information. E a news media er a before, di print a rokui el tekoi, e chelechang el simer. I see. E, so, a kora, aika kid a, we need to do that. Okay, kid a question. Chelechang a tia mle text el mei el uasei. E kmal soak el question. Sel mildu er a ngerel a President Remengesau el uasei ng mo reduce a salary, mla mei er a show e mle uasei ak mla odureklii el mo er a Congress, e stuck er a Congress. Me ak uleker er ngii el uasei, me chelecha se ng mle ua ngera language er a chelsel. E mle propose el uasei reduce a ududel a President, me a Vice President, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Okay? Chelechang ngera me kemiu el ngar er a Olbiil er a Kelulau, kom medengei el uasei kemiu a dimlak lengasech a ududiu. Ng di ministers, me a president, me a vice president. Ng di mle smart enough el ngoi kemiu el otunguiu er a chelsel, me ng mo meringel er kemiu a di kemiu el omoes a bkul ochemiu. Okay? Me kom mekerang, me kom hold er ngii me a lsekum sel bill er chelechang a mobang, me nguu el mei me change er ngii el otebedii a Olbiil er a Kelulau el dimlak lengasech a ududir, e solae, e msend er ngii el mo er ngii el uasei ng di kau me a reministers er kau. Alek, so di tia el bill er a udoud. Olengakt a udoud. Olengakt a udoud. Tiang a mle pass er a Senate me a House. Me ng ngar er ker? E mlo er a president, e ng lmuut el odureklii el mer kemam. Ngera me ng dimlak el di el sign er ngii er se kid el taem el bo el llach. A mle issue er ngii a tila el kakerous a ududir a rechad er a senators me a rechad er a House. Lak moruul er tila el excuse. Mle kirel sel lengar er a chimal, sign er ngii. E le rechad er a Senate a kingei el uasei ng menget a ududam, me a rechad er a House el di lolemolem el 50, le we committed to it. Ng di ng mlong, e ng refer er ngii el lmuut el mei. Tila kmal slick el omeruul. Exactly. Tia referral process is another way el veto. Me a lemera el mle soad, ngak a, if it was me, sign. But e mondai er a klakerous a, to me, it shouldn't be an issue. Le kemam el senators a mle decide el uasei ng di ungil a lenganget. Me ng diak bo el ta er kemiu override er ngii? A diak el sebechel, ng House, ng kirel House. Ng kirel House. Oi. E ngii me a House a mla er a chimal. He had the option el sign. Ng kmeed el ua tia el tekoi er a FIB. A llach er a FIB a mlo merek e mesemechokl el rokir, e mo durokl el mo. Uaisei? El lultuu a ikel ulemdasu el ulemdasu. Maybe ng kmal mlo betok a ungil el ngalechedeng, ng di at least e ng mlo. Ngak a kngii, I would sign it. I sign it, el mo merek, e merekong kede mo oltaut er ngii, ng kmal, kuk kmal mlo betok a ungil el ngalechedeng, me kede mo uasei, Olbiil, ka mesa tiang, kuk kmal rirellii el kmal mo bting, ka mterkib el longesengei el mei. That's okay. So I didn't hear the full story. Yeah. So a lsekum ng ngar er a chimam as president, e ng kakaot el medengei el uasei, ng kot el meringel el ompass a chimo el llach er a Olbiil er a Kelulau. Ng di, ngak a sel bebil er a taem e ko uasei, mera el ngar er a rengud a dang kora di soad el di meruul er a sibai me ng mong, e kede lmuut el odureklii el mei. So, sel referring el mei e ka medengei el uasei, you need to override. Ng di kemam a diak el sebecham el override er a chimo el tekoi, le ka medengei el House a position er ngii. O, a dang. President Remengesau a oba kisel. Oh, I see. I'm sorry, but sei a ureor me aki medengei el uasei a president a merreder er a House. Okay, me a da ka me de dolemolem a program kid er a tutau, ka me de nguu tia el call. Alii, ungil tutau. The person you have called has put you on hold and will be with you shortly. On hold, me a da bye bye, hale ki mnguu tia el text. Mluut el call, oi. Mnguu tia el, hale. E kunguiu aika el betok el ngar tia el text. Alii, ng diak, kede kmal di ngar er a issues, e. Aika kid el salary me a, oi, el a sei kid el, a kon me a medengei el klemerang. Okay. Okay, el a tia kid a ta er a call el uasei. We all know his mind, we all know his kind. Palauan necessity is part of his design. He for 2016 and beyond. You don't make sense to me, so I'm gonna skip you, eh? Ng sulang er a support. Ng uasei, uasei ng omdasu el kirel a 2016 and beyond. And that's exactly a uchul e kede remurt e, Udelei. A 2024 a end er a compact. We need to be prepared. Me ng Okay, if you going to be elected, what is your vision to upgrade grassroots? We always appear in police blotter. Wait, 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 wait. And when front business stops, can grassroots own boats and run tourist business? Sei kid el ngak. Le ngak a chimo er a grassroots a mo soal me mesa bilsengem. Ng di, ak kmal oumera er tirka el tekoi. a kumerang el uasei a grassroots. You know, tia el lorurt a tekoi er a tourist, you can make money. E ngak a kmal soak el mesa er a se ngike el buik er Belau, even though maybe ng mlo diak el mei a skuul, ng di ng sebechel omekall a art, e sebechel tour guide, they should have that opportunity. E ak di share a story el uasei ng ngar er ngii a chad el mle mengua a bilsengel, el ngiluu a temel a osirsii e ki msa bilsengel. Next month, e ng ki medii a cheral after 2 years. Oh, I see. I see. To me, e blak a rengul e semeriar er tia el ureor. There's opportunity. Ng di lurengak el uasei, se er a leker a ikel betok el art er a Sina, e ng dirrek el kora mo olsisngeng tia el art er ngii. Ng kora mla mo medakt el uasei chelecha future me ngerang. Di sel lengeltengat er ngii a mla pay off er tia el art er ngii me ng uasei, ng kora mlo olsisngeng, e se er a lemeseseb a ikel art e ng kuk mo merael. We need to, ng kirel mo er a opportunity el mo er a rengeleked me te mera el succeed er tia el beluad. And that's why we talk about Ministry of Labor. Bo de help er a rengeleked er a el mesterir a duch er tir. El a Ministry of Labor, I mean, Department of Labor er a Merikel a fund er sel WIA program er kid er a Belau. I see. Ng di a lise program er a Merikel. We need, ng kired el lmuut el klou el effort er se kid el tekoi. I see. El kuk initiative er kid el uasei, ei, PRR, me hire ngka el ngelekam for the next 6 months. We pay half the salary, or kede subsidize er ngii. El kim di el uasei, maybe ng ngar er ngii a ngesonges er ngii. So after sel 6 months, e bo el full time e mhire er ngii, but at least ng kede invest er a rengeleked el mesterir a techall me te soiseb er a ureor, and hopefully from there they can grow. Okay, can you assure approval of oil exploration permit in first 100 days? Ng mo president a first 100 days, e sebechem el approve er a tekoi er a oil? Tiang a kmal di, ak mla dulii er tia el show el uasei, a ngerchelel a executive branch, oltaut er a llach. A llach a mla mekedmokl. Me ngerchelel a tia kloklel a beluu er a state er a Ngcheangel, me ng sel lsekum a rechad er a Ngcheangel a mla tibir, e mla tebedii a uldesuir, e mla remuul a ikel rokui el process, e ng diak el ngerchelel a government er a republic el mo tomei er tir. Tiang a kloklir, kid a ngerchelel a national government a make sure e kede, a ikel llach el deruul el uasei, kede mengereomel er a environment, kede take care er a, make sure e ng ngar er ngii a safety me a security er a beluu, aika a mekedmokl, e ng kirel mekedmokl. So, ak kureng el uasei ta er a issue a, maybe ng ngesonges a rechad er a llach. So, mo tebedii a budget el sikii a expert el mei el help er tir el rullii tia el ureor, if that's the issue. Environmentalist, whatever. Di kid a kired el smodii el mo er a beluu, le kede osiik er a best el Kid a kirem el mo kutmeklii el tekoi, a taem a kmal dikeang, oi, me ng me kemam answer tiang. The United States, in US, they use pen to vote. Here in Palau, we're using pencils. In order to make this election more transparent and honest, we should talk to election commission. Kired el mo tebedii a babier er kau el mo ask er tir el uasei bo lemanneng. Le sei kid er chelecha el omart er tir a ikrel a box e erase, sei kid a ta er a mondai el sebeched el tingtii. Oi, me a US a desengkio er ngii, e kede olab a pen. Ng diak, kmal dulii a important el tekoi, le kid sel dengar er a ikel de fly el mo er a Guam. Me a even tia el Belau. E ke osisiu el mesil. Sel menguiu er sel form er a tourist. Aika diak de fill a pencil, e kid a sel travel ng diak a pencil dobang. Ng uaisei. Pen. E sel di er sei sel darbengais. Ng uaisei. Oi. Me ng sel mo lekoi er ngii a kmal mera el tekoi. Ng kired el mo ker a election commission el uasei ngera me ng sorir a pencil e diak el pen. So. Tia kid a chimo er a question. Senator, aike el list er a stimulus project me a udoud a Minister Elbuchel a mla submit el eko er kau. What happened to that Open Government Act? Oi. Ng diak, me mesulang er a ungil ker. Se er a finally, kede mera el milluches el mo, di milluches el mo, e se er a October 21, e tia kid a babilngel a Minister Sadang el mlei me ak kmal mle a sulel finally, ng di sel babilngem el mlong a kmal mlo opting, e le kid a se Minister, me bebeskau me aike el babier el ki mo olengit, e kede oltirakl er a Open Government Act, e aika kirel tuobed. Me ng mla mei. Ng di ngar er a sel tia el babier a se, me lak moltobed aikang le ng, maybe ng moltemall a deleuill er kid me a beluu er a Taiwan. Ng di, of course, kid a diak el soad el melemall a deleuill er kid, a mle issue er kid, a mle soad el mo sei, me aika el udoud, me aika el grant, aikang a ter ngii, me aika el report el mo meskemam. sei kid a mle issue er kid, e le ng betok a report, a ta er a report a tia kid. Tia kid a ngar tia el report el ochotii el uasei, aike el udoud el milechoit el kirel a ngerang. E se er a bo er tia kid el report e ng uasei, ngar er ngii a 348,000 el mlo er a salary, ngar er ngii a 941,000 el mlo er a professional services, e ngar er ngii a 63,000 el mlo er a kall, e ngar er ngii a 207,000 el mlo er a travel and transportation. Me a uchul e kede uleker a mle soad el mle sei, aika kid el dulengit me aika el ngar er a report, aika ng a ter ng diak le, e tia sel kuk omingel a usbechel aike el udoud. Me ng aki mlo, aki kora mla, me ng ki kora mla start el analyze er ngii, e ng ua ikel lulekoi a Senator Pierantozzi. I guess aike ng mo er ngii a derengel, me aike el derengel a locha sebeched el olab el meruul a kmo ngerang, a ukai. Kora, ng sei a kora understanding er kid el ng tontir a udoud, let's say, 600,000 el mo er a Imeliik, e di lusbech er a 400,000 el mo er a Imeliik, e ng ngar er ngii a medechel el 200,000. Sei a mle question er ngii, sei, me a ike ng mekera teletelel. A dokiu er sel agreement e ng mekera a ultutelel. So, mesulang a minister el finally mla send er a report el mei. A tia ki ngiluu er a actually October 25, e ng mle er a Senate. Se er a, se ng ongeru el ureor. So, ng di sel original request er kemam el official el mlong a mle April. Okay. Sulang. Okay, me de nguu a next. E kid a melemolem el, sei a kirel moktek, aika kirel tuobed el mei e ng part er a ngelalel a Olbiil er a Kelulau. Omtechei er a rechad er a beluu el ask a question. I see, okay. Sulang. Alii, ungil tutau. Oi, mera el ungil tutau, Tulik. Tirka me a ungil tutau el mo er a candidate, mo er a president. Yes, ng mo, ng mo er tia kid el issue. Me tia kid a kirel e ng ngar er ngii a teru el rirurt el mo president. Mo tia el kikal e kakerous a omesodii er a tekoi er a audit. Sel audit er a Merikel el mei er a Belau, me ng kuk a olengit er ngii el kmo se ng mluut el kmal mo ungil mo teknik mo sel Deloitte and Touche audit, ng ua rotetelel a audit er a beluu er a Belau. Me tia el auditor office er a beluu er a Belau a kuk ua rotetelel a audit le ng kuk di ta er a kuk ng ua di mo duplicate a ureor me ng ua di mo sei kid e kom mesulang. Okay, so di sel tekoi er a audit, el audit a ikel stimulus, a lechub e ng di audit a ikel udoud el tuobed er a kabelment er a Merikel el mei, me ngera teletelel a audit? El sel general audit el dengar er ngii, el loruul er ngii a Deloitte and Touche er a bek el rak, a domodong e se ng financial audit. Me tirke sel bo lomes er tia el iosang er kid e te uasei, aika kid a omulsiseb el udoud, aika kid a omulekngemed. Tirke diak el sal mo komengkal el uasei, me tia mlo er a cheral a kall, mlo er a cheral a ngerang, e tiang oltirakl er sel te dilii. Ai, te mo er aike sel bo er aike el federal grant, e tir a kmal mo detail el mo check aike. E le kid sel denguu a grant er aike el bebil er a beluu, e ng diak el sal specific el uasei ng kirel di omengitel, ng kirel di mo er a ngerang. Se ua el beskid a techall me kede ngar sebeched el kora mo er aike el soad. Ng di Merikel a sel federal program er tir a kmal specific. Ng tela el basent a kirel mo choit el kirel tiang, tela el basent a kirel mo choit el kirel tiang. Me a uchul e over the years e kom omes aike el question cost, me aike el betok el requirement el lolekoi er kid el uasei aika kid a kiriu el mesemechokl e ng ua el ngelsengesel a finance. Me e kid a kede nguu sel domekedong e se ng unqualified audit, meaning ng diak a telemall. Ng di sel debo er sel uasei aike el internal controls, aika kid a kired el melisiich a ureor er ngii. Me ng there's two sides. Ng ngar er ngii sel uasei, mle illegal sel expenditure el mlo mechar er sei, ng diak el illegal. Ng di aike el uasei, ng mle ungil tia el mo ruul er ngii, ng diak. Er a teletelel a management er tia el ureor. Sei a bai kired el siraber er ngii, and that's part er a ngerchelel a Olbiil. Me aike el stimulus a Taiwan a diak lusiseb er ngii, e? Ng diak, ng ulsiseb er a audit. Ulsiseb. Oi, me ng ochotii el uasei, aika kid a dulengit, aika kid a mle expense el dulengoit el kirel aikang. Ng di diak dula se mlo ngerang. Sometimes. Oi, ng diak a kumes er ngii, te di kuk uasei ng mla er a bid, e tia kid a milechoit, e. Oh. Yeah, sei kid a, that's the end of the story. So, e se, tia kid el mo lekoi er ngii el uasei, me tia kid a milechoit, ng di a ua ngera er sel mle estimated cost, me sel derengel el mlo er. Oi, e le sei kid a kired el ask er a a public auditor, uase ka mluut el kora mo smodii tiang, ka bo mesa, tuii a chelsel. Le public auditor er kid a mera ngii a kirel kmal mo meluich el mo er a detail. Example. E lak mo oker a public auditor el uase, ka me msodii tia el tekoi er a tax. Aika kid el kombalii, el sesei el kombalii, el government a melemolem el omesterir aika kid el domuaseng. Te mesterir a klalo er a uriul e te harau. E kmal meklou el udoud. Ka bo mtechii tia el uase tia el ngera uchul e ng uaisei. Me a public auditor er chelecha el sils a meruul a urerel el kirel sel e ng miltui. A SP a sei, maybe a domeseng a diak el sal telemall er a llach, di ng kmal mekngit er a management. Uaisei? Le ng uasei, kau el oungerachel er tia el ureor, a kirem el kerekikl el make sure a rokui el udoud er a sisebelel a udoud er a amt a mo er a omsangel. Er sel kot el ungil el mededaes el rolel me ng diak el uriul e bo douchul, el uasei ng dimlak denguu el osisiu er a omsangel. Le ng ngar er ngii a case el uasei, ngar er ngii a rechad el kuk mla mo smecher, e mlo diak el sebechir el pay ikei. Me sei loss el mo er a government. I see. So as a management, ng kirem el make sure el uasei, and a management a minister. A executive branch, tirke el orrurt er a ureor. Tirke el kirel el uasei, aki mo kerekikl el osiseb a udoud er a omsangel, le aika el ousbech a rechad er a beluu er a Belau. E kirel tabesul le ng, ak mla ta el share sel story er ngike el rubak el ngiluu a ngelekel a mle send er a mlil er a Merikel el mei er a Belau, 21,000 a cheral. Di ng tia mle gift er a ngelekel el mei, e a lemei el bo er a tax office, tia, hal tia ki mo omes er a blue book e ng 21,000 a cheral, me a tax el kirem el pay er ngii a 1,150. Ng mlo meleng a udoud el mo oltobed er sel mlil. Di, e le ng kirel uaisei, sei a llechul Belau, ng kirem el mo er a port, e pay er a sel tax er a klalo, e release er ngii. E la, since er se kid el April, er se er a ki bo mosaod er tia el tekoi. Uaisei. Ng mla er a hearing er a JGA me a Ways and Means. E tir a mo start el meruul a betok el agreement. Me a SP dirrek el meluches el mo er a finance el uasei, merekong, stop er tia el practice e ng diak el ungil er a management. Maybe technically ng diak el illegal, ng di mekngit er a orretel a ureor. Uaisei. Aika kired el mo melbodong. Me ng Senator, tia kid a one er a call, e solang e de merek el touch er kau me a tedobech, oi, kid a mera el mereched a. O, e solang e ka mo lmuut el mei er a kot el ureor. Uaisei. Oi. Sulang. Me a ngar er a sueleb er a kot el ureor. Me di kulengit e de nguu tia kid el last el call, e merekong bo de close er a program er kid. Oi. E a ngerang aika kim edit e orreched er a kebesengei er se kid prime time. A dang, e. Okay, me a dal uaisei, solang e kmal ungil tutau el eko er kau, e caller. Kmal ungil tutau, soisasus el eko er kemiu el terung. Me a ulebongel me ng kuk di kuker tia kid el chimo el ker, e ak di ngesii a kmal follow aika el program er a sengkio. Ng kuk mle ta el lemdung er a station er kid el uasei, ak kora telkib el kora ngar er ngii a kerik el kirel sel tirka kid el kuk chad er a government. Oi. El ngar er a government e melai aika el kuk sorir el mo er aika el olbiil er aika el beluu. Oi. Kulekoi er ngii a uasei ng ua ngera uldesuel a Surangel el mo er tia el tekoi el, ng kora kom milsaod er ngii er a earlier el uasei ng diak el dechor a chad a mo nguu a job. Ng sel, ng techa omodengelii el ngar er a chelsel tia el government e ng ngii el ua ngike el buik er a Saibal, el Belau el ngar er a Saibal. Oi. Me tia kid el kuker er ngii el uasei ng ua ngera uldesuem el kmo mo president, ke rullii el mo, sebechem el mo rullii el mo tirka el ngeleked el ngar er a skuul me a mo er ngii a techellir a lechub e me a beluad a lobang a lechub e ng di mo er tia kid el practice el ngar er ngii er chelechang el uasei ng kired el medengelii a chad e ng ua delukall er a government. O, me a question a sei ng soam el mo medengei el uasei ng mo ousbech er a merit system? I see. Uaisei? Oi. Oi, okay. Mesulang, e? Oi. Sei kid el ulsaod er ngii a Vice President Bells, me a dirrek el Sandra, Senator Pierantozzi. Tirke, mla er ngii a civil service er a before, mla er ngii a board. Kora ngar er ngii a llach el pending? Ngar er ngii a llach el de ta er a oltobed er ngii, ng diak el sel. Me ng di ng kired el mera el melisiich er sel teletael er a civil service, me a rechad a oureor er a government, e diak el bekikl a urerir. Protected. They're protected. Le ka kirem el ngar er a government, I don't know if you remember Gastosi. A lsekum ng tibir a compact, you can oppose it, e ng diak el kirel a chad el sel di mei el otobedau el ng because er a sengkio er kau. Sei a kirel freedom er a beluad. Me te otobedii er a consent sei. O, e uriul e te mlo harau er ngii. Oi, ng kired el melisiich er sei kid el tekoi. Me a rechad a mera el base er a qualification, base er a duch er tir, e kid a nguu a chad el mo er a ureor, e medengei el uasei ng ngar sel ureor, e diak el bekikl el uasei. a lechetik a Senator Whipps, and that's no problem because that's your right. I see. Ng diak el kirem el, ele kid a kiei er a mimokl el beluu. Ng diak el kired el kora bekikl el uasei, a lsekum te mo medengelii a sengkio er ngak e ngak a mo diak a urerek. Se diak el kirel el tekoi. Tia beluad el rokui, sel bo lemerek a sengkio, we're all one big happy family. E mo dmak el oureor el kirel a beluu er a Belau, me ak meral di mereng a sulel a caller e uasei, yes, ng kired el melisiich a tekoi er a merit system, le ng meral kired el help er a rengeleked el mo er ngii sel confidence er tir. Mo te mo meral uasei, ng diak el submarine me a helicopter a uchul e kede mo oureor. Okay. Ng ultuil er a duch er kid er a ureor. E betik a rengud er a beluu er a Belau me kede medengei el uasei, kede ngar tiang e oureor, e a de blak a rengud el oureor, we are able to succeed er a beluad me. Okay, you got the floor. E sola bo mesumech er a audience er kid me omluut el mei. Oi. Diak, kmal mesulang e Senator, e kid a blechoel mei er aika el show er kid, di soak el di mo lmuut el osus er a rokui el chad er a Belau. A Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau me a President me a ministers me a vice president me a rokui el mengeteklel a beluu er a Belau me a rechad er a Belau. El meskid a techall me kede kuk mlo merek er a primary, me lak kede kuk ngar er a general election. A di soak el mo dulii a sei, ngak a kot el mengull a tekoi er a Belau. E tia kid a understanding er ngak a tekoi er a Belau, e ng di le a Senator Pierantozzi, ng ngar er ngii sel tekoi el uasei, tilut a tut er a ngebard me ng diak msal chad er a Belau. Di ak blechoel ngar er aika el town hall el obengkel a Ebekeu. Fantastic, ka medengelii. E sel longedecheduch, e ng blechoel omuchel er a chelechedechal el uasei, a kot el ungil el beluu er a Belau a beluu er a Ngchesar. Le ngera uchul, belual a demal. Me ngak a di soak el ouchais er a rechad er a Belau el uasei, ngak a kot el betik a renguk er a rechad er a Belau. E kot el semeriar a rechad er a Belau, le ng belual a demak. Me ng se er a lebo er ngii a techellek el mo lluut er sel techellek el chad er a Merikel, e mle bleketakl a uldesuek el semeriar el ngar er a belual a demak. A delak a mle kiei er a Belau, e mlo betok el taem el dulu a demak a se mle doluk el lmuut el mo er a Merikel e tia kmal meringel a delengchokl er a Belau. Ng di ng ulutekangel el kiei. E er a taem e ng uasei, me ak mad ak di mad er a Belau, le ng mera el betik a rengul er a beluu er a Belau, a kilengei er kemam el uasei, bom, me a mo lutii tia el techall el mo chad er a Merikel, kmal di ungil er ngak e rengalek e ke kiei er a Belau. Tia mla mo beluad, kid a di kiad bo er ker. Me ng mle medengei el dirrek el uasei, ng diak a techellek el lmuut el mo chad er a Merikel. Le sel dolluut e sei kid a. Ng di sei a commitment er kid. Kede mera el betik a rengud er a belual a demad, me kede mo er a, kede mad el kirel. E me ng ak mera el di mereng a sulir a chad er a Belau el meskak a techall, me ak mla omtechei er tir el chad er a Senate. E le ak kuk olengit er sel techall. Le kuk kid a osiik er a mo orrurt er tia el beluu. A sebechek el kmo uasei, kede osiik er a kabitei er a diall. Tia el diall a kloklir a rechad er a Belau. Me a lechub e ng lsekum ng kabekel, e ng ka mlirir a rechad er a Belau el rokui el ultekiall el ngar er ngii. Okay. Oi. Me ak mera el di olengit er sel techall el uasei, kuk desa chimo er a kabitei. E bo dodak el rokui el oureor. Sel bo lemerek a sengkio, e ng kired el mo dmak el rokui el oureor el kirel a klukuk er kid. I see. E ikel kumerang el uasei ng kot el meklou a ultutelel a techall el mo er a rengeleked, a tabesul omeruul el mo er a rokui el chad er a Belau el mesterir sei kid el techall. E mera el kudmeklii a beluad me ng ngar er ngii a tekoi el mla medung el uasei ka diak mo nguu er a environment me ak hal. Ngak a kot el mengull er a environment. Ak mla chairman er a board er a PCS, a demak a mle chad er a Save Palau, ng kired el mengeluolu er a environment, e a ta er a kired el meruul er ngii, a kired el make sure e ng ngar er ngii a enough el omdoud er a omsangel, el kudmeklii a sewer me ng mo diak lomebaoch. Lomebaoch a sewer, e ng tomellii a environment. E kid a medengei er chelecha el sils el uasei, ng ngar er ngii a 28 million el mle mengedmokl er a sewer, Ng di menglou er a baeb, ng diak bo lefix a ikel maintenance. So one of the things el kirel el mekedmokl er a first 100 days, a lsekum Olbiil a diak el soal otobed a udoud, te otobed a udoud a stimulus el fix er ngii. Because ng diak el kirel stop a Head Start er kemid, because ng telemall a bomb er a sewer. So it's about priorities. Kid a remurt el kede omes er a omeroled, e ng diak el soad el torreklir a chelebacheb. Soad el nguu el imiit, me ng sebechel el nguu el tia el omerael, di merael. Okay. O, me kmal mesulang er a techall, e kmal di mengull er a rokui el chad er a Belau, e olengit er a klengeltengat me a budech me a bltikerreng el mo er a rokui el chad, me a kot el ureor er a sueleb. Kuk tebel me deluut er a cheldecheduch. E maybe mo sebechek el kuk ngoititerir a bebil er a request el mei me kede Oh, sure. Okay. Please call in advance so we can prepare. Okay. Sulang. Okay, ak dirk mo introduction, e. Introduction a important. Okay, me a dal uaisei, solang e sei kid a mlo ulebongel er a program er kid, e sola e doureng a sulel a Vice President Antonio Bells, me a Sandra Pierantozzi, Senator Surangel Whipps, candidate for the office of the President. We thank you so much, and let's continue. Kom continue el brief us, talk to us, ng aika el issues el kmal mei mo saod el mei me mo beot er kemam me aki mesengkio er kemiu. O, e solang e a kumdasu this is the best way el diak mo ngodech a door to door a mle old days e kede mle uaisei, ng di chelecha el taem ng mla mo er ngii aika kid el technology. E a chad a sebechel el enjoy er a privacy er ngii, e merekong e get to know what you are saying. Ng orrenges er kau, e omes er kau. A dang, e. Okay, me a dal uaisei kom kmal mesaul, e sola e mei me bo dekasmesumech, e sola me a kuk chelecha el mei el kot el ureor, e de lmuut el mo kobtech er a mle diul. Ngak el Alfonso Diaz a se kom kmal mesaul.